Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi au minta ampun ka endar aku tu salah taip salah tulis ba tusun cherita. Nyadi iya ke ditulis aku keterubah iya cherita nyandang tu. Tusun ke 11 salah nya nyadi kita berati ke sambung iya. Iya ke betul nya tusun ke 10 nampung ke 9. Nyu dua kali aku bejurut salah tulis. Nyadi tusun ke 11 tu meh iya baru ka dek natai ke aku. Ngambi ke kita nemu enggai ke kita saru tang enti kita berati ke tampung tusun iya nemu lah nya salah tulis aku laban kebuah pia. Iya enda rari tampung tusun laban cherita tu ke dibacha aku ke diperatika aku enda nitihka tusun semina aku salah taip 10 taip ke aku nyau 11. Nyadi tu ke 11 peninga. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh enda muai peluang kena kitai becherita. Nyadi aku ka neruska cherita kitai pagi tu. Nyadi peninga. Pagi tu aku ka nampung ke kita cherita nyandang ba tusun ke 11. Ah tu baru 11. Nyadi tusun ke 10 cherita tu deleka ka aku naka bala sida iya ke ba rumah tedung dia. Benung chapuh sida iya. Ka begiga ke tudah ruka laban ke nadai pulai lebuh maya ke nurun ngagai langkau umai. Nyadi nyu begelumu sida serumah tu empai bepadah ngagai rumah bukai sida iya agi begiga sida serumah aja. Nyadi giga sida iya tang utai nya nadai temu. Bendar meh sida begiga. Ginal enggau juring pan bisi mengau begiga ke nya. Kin meh sida ke langkau umai kin begiga ka ruka tang nadai temu. Alit nal ga ati tau enda temu deh maya ke begiga ke langkau umai. Nyadi Ginal enggau Juring nama iya aja nya ke enggau begiga nemu seduai tu nama utai ke nyadi. Pia mega seduai tu nemu bala sida nyin salah orang laban ke bendar orang ke ka dibunuh sida iya, iya nya Nyandang. Tang. Ninga cherita ke tusi dua iko tu ngagai bala sida iya lebuh ke madah ke pendiau gamal nyandang ngagai bala iya. Laban bisi maya dua iko tu ke nyumpit suba ke lama enda datai. Nya meh maya seduai ke becherita ngagai bala sida iya. Nyadi utai nya Endang sebaka sekali enggau pendiau utai ke ditusi Juring enggau Ginal ngagai bala sida ke nganti din. Ari nya, sida nyau salah orang munuh. Ku jaku ka munuh tudah Nyanang tang nyau ruka ke dibunuh. Nyadi nadai meh ruka ke mati ukai Nyanang. Tang anal amat sida ke. Bala sida ginal sida juring ke kampung din ngumbai nya ke nyanang. Nyadi ati sida itu tadi endang enda sabar ka nyerang rumah laban orang ke berani tegal iya ke dikarap ke orang ba rumah nya kira udah mati nadai agi. Pia deh ko runding bala sida ke kampung din kenu ko. Nyadi sida iya ke nganti da kampung tu tadi bendar endar kira ka. Berengkah meh sida iya nyerang rumah nya ngambika rumah nya tak lingkup. Pia deh ko. Laban sida ngira orang ke berani tegal kering deka arap sida iya udah mati. Pia deh ko. Kira sida bala ginal enggau juring ke diau di kampung. Au leka kitai dulu. Sida nya ke ka nyerang ke rumah kiya. Diatu kitai nyu pulai baru ngagai bala sida Tedung serumah. Nyadi orang ke tusah ati ke ruka nya iya ke nadai pulai nyu enda nyamai ati digiga enda ga temu dia meh sida iya lalu berunding ka ngiga manang ngambi manang kena ngiga tudah ruka nya. Iya nadai chara bukai ga orang kelia deh. Bukai nya ngena buma baka kitai diatu nya neh ngena. Au komando ngiga nadai orang kelia nadai utai ke baka nya. Nyadi ka penda ngena manang. Nyadi digiga sida iya kenu ko ambi sida manang nadai manang bukai. Endang sigi manang bangkit nya meh orang ke diambi sida iya. Nya ga manang ke bisi ba rumah. Kemali dia. Ambi sida iya manang nya, asuh sida iya meda kini ke tunga ruka nya. Iya ga nya tak baru bebini ba menua sida dia. Baru amat bebini dia. Sekali nya ga ke nadai temu. Pia deh ko kini enda pengawa. Bisi ati sida tu ngumbai. Ruka nya mulai ngerari kediri mata dini patut enda patut ngerari kediri. Kenu ko nyadi nama deh manang lalu kangau ke sida kiya. Datai dia kenu ko cerita sida iya benung chapuh meh dia. Ka belian ke ruka ngiga ruka tadi. Nyadi ditengau manang nya dia meh manang nya madah ke enda entu manah enti nitih ke tu. Pia deh ko manang bangkit madah semengat tu enda entu manah daripada tang enda temu dini endur tu. Jauh endur tu udah. Pia deh ko manah bangkit enda nyemetak deh. Pama manang utai enda manah enda ulih ke mati nya. Jauh kini sigi udah nadai semengat eba kitai ditu deh. Nya nya nyau jauh. Ninga manang nya tak munyi nya. Nya meh sida ke tusah ati bekeni enda tu. Au ukai ke nya dikachau antu pia deh. Au enti dikachau antu temu manang nya. Semina manang nya nemu utai tu enda entu manah. Nyadi leka kitai dulu sida nya ke beguna ke manang begiga ke ruka nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala ginal enggau juring iya ke nganti da kampung. Kenu ko sida ke nganti da kampung nya enda sabar enda ka ngalah ke rumah nya laban sida tu udah lalu chukup lama sida tu nganti dia besabar amat sida tu nyu berapa bulan nya udah dia peda kita keran ka bebalas ka munuh ka nemu ke rumah keti Iban isa enda siti ulih pama ne. Nyadi hari maya bukai mupuk baru pia deka runding sida iya. Nya ga orang ke tegal kering udah ulih kitai. Manah kitai mupuk pia deka aum sida ke din. Sida iya enda ngira gindal enggau juring nya agi di rumah dia laban temu sida iya enti gindal enggau juring nya agi di rumah dia tentu nyamai agi sida ngelaban. Pia deh ko. Nyadi maya nya. Sida bala gindal enggau juring ke ari kampung lalu mansang ke rumah dia. Kenu ko datai di rumah ninga orang tak enggai badu chapuh dia. Meda nya tak enggai badu chapuh dia enti sida iya nyumbas iya hari empai ga orang nya tinduk. Eh nama pengawa sida tu. Kada enda begiga tauka berunding baum ka ngiga. Raja berani sida ke udah mati nya deh. Meda nya nadai pulai engka sida engka begiga ke nya. Nadai ga sida iya. Raja berani sida iya mati nya. Apa deh enda chapuh sida iya laban nya. Pia deh ko bala sida iya ke nganti di kampung nyin tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke nganti di kampung laban udah kira nadai raja berani dia. Dia meh sida iya lalu bebaik-baik niki mansang ke rumah kia. Nadai utai deka nangi. Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi nama deh sida iya pun mansang ka nyerang ke rumah kia. Benung tai chapuh murang ba ruai sida ingkak enggau sebit din deh. Ba ruai sida lai benung din orang. Tak nadai ngadang dia meh bala sida Ginal enggau Juring lalu niki kenu ko ngalah sida dia. Nyo nama deh orang ga benung mayuh orang benung bemanang begiga ke nya tadi deh benung mayuh meh orang begelumu dia. Dia meh kenu ko mayuh sida iya mati maya nya laban ke enda ngadang enda besedia tang meh enda jugau ga. Aki kitai nyandang tu suba. Iya pan lalu bambi ke utai ke dikena iya sangkuh iya kenu ko. Nyadi iya endang baka selama pama iya udah ka ngelalai ngelalai kediri. Sigi pedih endar orang ka meda iya bisa deh engkerabun ngena engkerabun antu kamba nyandang suba. Nyadi iya perlu mupuk bala munsuh ga. Nyadi bala sida iya ke agi. Ulih ngangkat ngerari kediri tadi angkat meh rari nya. Nya sida iya rari kenu ko rari ke bilik bambi ke utai lalu enggau bepantap dia ukai tau rari rari ke tanah nya. Enda sida rari ke tanah ngetan ke rumah rari ke bilik diri empu bambi ke utai ke kena. Tai iya kena dapat rari ke bilik sigi lalu tembu ke bala sida ginal sida juring. Kenu kenu ko nyadi nyu chapuh sida dia kitai nemu hari malam ukai nya bisi api ke terang baka ke diatu. Dia meh sida iya tak meda ginal enggau juring ukai ngelaban munsuh ke ngalah ke rumah sida nya nyau ngelaban sida dia. Du seduai iya nya orang mayuh meh mati laban orang enda nyadang dua iku tu ngalih deh. Nyu mantap sida iya dia. Kenu ko nya, nya orang nya dia mayuh mati nyadi nyu ke puas puas iya ke meda nya tadi orang ke udah nemu lalu ka ngelaban ke iya meh. Tang meh dua iku tu nemu ga nyau begulai enggau orang ke datai ngalah ke rumah nya. Nyadi te enda berasai. Sida iya lalu ngerari kediri meh enda alah. Pia deh ko orang ke ngelaban sida nya dia enda entu alah laban. Mayuh ga sida iya mati laban bala sida tedung serumah enggau orang ke datai kiya ke enggau belian bisi ga sida iya mati. Tang meh sida ba rumah nya mayuh mati. Nyadi pia mega nyandang. Mayuh ga dengah nyandang kurang lebih meh sida tu. Kenu ko tang orang bukai iya ke ba rumah nya nyau udah mupuk ngerari kediri ke tanah magang iya ke agi idup. Nadai ulih ngetan ke rumah nya laban munsuh ke ngalah sida nya enda enda disangka deh benung sida ke ngereja pengawa ke belian. Nya sida iya pedih enda dek kereja ku nya. Nyadi manang bangkit kenu ko cherita pan ulih mati maya nya manang bangkit nya. Nyadi nyau sunyi rumah nya dia. Nyau nadai nadai agi deh orang nyau meh ngerari kediri tang mayuh meh udah mati kenu ko dia meh bala. Sida ginal sida juring gaga amat meda orang dia ke udah mati. Tang sida ginal enggau juring agi berati ngiga bangkai nyandang. Ginal enggau juring pan madah orang ke mati laban kita nya ukai nyandang nya. Nyandang empai temu. Nemu nya idup, nemu nya mati. Tang nyandang empai dipeda bangkai ditu. Oh enti nya bisi kena bunuh kitai manah meh nya. Pia diko. Ginal enggau Juring iya ke ba rumah nya tadi. Nyadi sida begiga ke bangkai Nyanang ni bagi ke Nyanang. Tang lalu nadai temu. Nyadi utai ke nyelai maya sida ke begiga ke bangkai Nyanang ka nentu ke Nyanang nya mati sida iya tak enda berasai tumbuh tak meleka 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 pala sida iya. Alit enda ati sida nya. Nama utai ke ngelaban tu tak enda dipeda. Pia deka sida iya nyadi ginal enggau juring laban ke meda utai nya tadi. Bala sida iya ke nyau meleka meleka pala deh enda temu. Bisi ke ngenam tujuh iko iya ke udah mati demal ke enda temu orang ke munuh temu atau meleka meleka pala. Dia meh ginal enggau juring kenu ko. Lalu manjung ngemai bala sida ke agi idup nya meh iya ke agi tinggal ngelari kediri salah tu nyandang nya pia deh ko Ginal enggau Juring iya ke munuh nya iya sigi berantu iya nya enda dipeda rari kitai ti enda rari tembu kitai laban nyandang nya ngan nyadi ngelaban utai enda dipeda pia deh ko Ginal enggau Juring nyadi kenu ko sida ke bukai nya. Lalu ngerari kediri magang. Neh, enda lebu sida ngalahka rumah lalu enda bebai kepala laban dikerejaka nyandang nyandang enda peda sida eh pala sida tumbuh tau meleka meleka. Sida perlu ngerari kediri. Nyadi nyandang tu enda ga ngagai sida iya laban nyandang tu ngira sida serumah iya mayuh amat. Mati dia. Nyadi pia mega orang ke dipadah sida iya manang bangkit mati ga dia. Nyadi udah meh munsuh nya lari kenu ko nyadang lalu ngangau ke sida serumah ngemai pulai kia manjung nyapa deh nadai agi munsuh. Pia deh ko nyadang udah lari. Nyadi kenu ko sida serumah ninga nyawa nyadang ke ngangau munyi nya sida perlu niki. Nyadi niki sida iya meda munsuh amat nadai agi. Udah mati magang laban nyadang. Kengka ke dia meh nya daya ke lari sida enda ngagai. Kenu ko nya meh sida ke bepilih ke bangkai dia. Au ngemayuh nya sida iya mati. Ngemayuh nya ga munsuh ke rebah dia. Sida tu enti ngadang enda ai ngemayuh nya. Orang benung belian dini ka ngadang tetiki orang rumah telaban orang. Nya sida mayuh mati. Agi ga Ginal enggau Juring endang sigi diau ba rumah nya nadai nyadang nya ke munsuh. Dua iku nya ke bendar enda bepantap ke sida iya. Kenu ko mayuh dengah dua iku tu dia. Tang meh maya nya dua iku ngemai bala iya lari ga laban nemu nyandang nyau udah bisi dia meh nya tang meh enda dipeda. Nya baru sida tu nemu nyandang nya ukai mensia baka kitai tu. Nyadi enda nemu nama runding kena ngelaban sida ke ditu. Pia deh ko. Nyadi sida tu ko jaku ka ngalah ke rumah nya ka ngangus ka nemu ke orang ke dia tang menda ulih sida iya laban nyandang sigi amat enda dipeda lebuh maya ke bebunuh. Nyadi bala ke agi idup kenu ko cherita sida iya ke enda nemu ko muji nyandang enti nadai nyandang angka tak tembu kitai tu rumah kitai angka retung tang nasib bisi nyandang. Sayau ga nyandang laun nemu utai ke baka nya. Au enti iya nemu sida enda niki ke rumah sida dipa nyandang ba pala tangga ba kaki tangga. Pia deh ko nya tang nyandang laun nemu. Nyo nama deh sida udah begumpul ke bangkai bangkai sida serumah tumbak ke magang nyadi bangkai munsuh nya depumpung sida pala tubuh danyut ke nya sida enggau. Kenu ko. Nyadi nama deh tumak dulit sida iya nyadi nyu begau amat sida semenua nya madah ke munsuh bisi datai kiya deh nyu dipesan ma orang rumah kemali rumah gerudi nyadi orang rumah kemali enda sigi ngintu pemati manah bangkit nya bai kin bangkai nya. Kenu ko. Nyadi tusah amat mati sida iya taja pan udah lama ga nadai dikachau orang. Tang diatu nyau bisi baru munsuh berengkah berani ngenatai kediri ngagai sida iya. Pia deh ko. Meda baka nya sida tu nyau kira udah ngetas ulit bisi ka baum sida iya tang enda nemu nama utai kaum laban nya semina baka jaku rambang-rambang baka nya deh. Enggau pangan diri bisi pengawa ka dadu udah ngetau ulit. Pia deh ko bala sida rumah gerudi bisi nyebut nya rumah kemali enggau rumah tedung. Leka kitai dulu nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Ginal Juring nya ga anak oh anak sida Geraman suba deh niang Geraman niang da Dayung niang Dagang. Anak orang nya nya orang ke ari rumah Jawi suba ingat kita. Nyadi anak sida nya nya ke bebalas kia. Kebuah sida nya berani laban bisi tuju ka balas ke pemati apai sida suba deh. Laban sida tu suba rari debai indai iya Luli, Dayang enggau Kutum suba. Aa nya ke ngelari kediri suba deh lalu begulai enggau orang ke ba rumah. Au ba rumah antau ngelari kediri kia ngagai rumah antau begulai enggau orang nya sida tu suba meri sida tu berani. Kenu ko nyadi mayuh sida iya mati bala ke ari rumah antau pan mayuh mati maya nya deh laban laban nyandang mati enda dipeda. Nyadi diatu kitai nyau ngenang lebuh sida ginal sida juring sida belawing mulai kediri. Maya sida ke mulai kediri nya meh sida berandau enggau bala sida ke agi idup. Bala sida kembang, sida bantan, sida baluk, sida kumung. Kenu ko. Amat pama meh Iban menua nya. Pia deh ko sida iya. Kumbai tak mujur kitai laban meda siko orang ke dikarap sida udah mati. Sekali meh kitai ka ngalah ke nya kiya. Baka nya ke utai ke nyadi mayuh ga sida nya rebah laban kitai tang utai ke ngelaban kitai ke penudi iya tak bangat nadai da peda. Tusah amat laban nya. Pia deh ko. Bala sida ari rumah tau ke agi idup enta deh nyadi enda nemu bekeni ko ngelaban orang nya. Enti nya baka nya nadai kitai tu. Enti sida bebalas ila tak temu kitai telaba orang. Nyadi kitai enda tau enda berunding ngiga penemu bekeni kitai ulih ngelaban utai ke tau enda dipeda baka nya tubuh kitai tau meleka meleka pala kitai tu ari bukang. Nya ukai ke nya antu ati munyi utai ke dipadah ke ginal enggau juring pia deh ko. Tang pengawa iya nya ulah iya baka antu laban tak munuh enda dipeda. Pia deh ko sida nyadi ginal enggau juring kenu ko cherita nadai penemu laban seduai nya sigi nemu nya meh nyandang orang ke dikarap ke dia. Nya meh kebuah sida nya enti ngayau mulau mujur belama enti betuai ke nyandang. Laban nyandang tu enda ulih peda orang. Pia deh ko ginal enggau juring nemu amat seduai nya. Berita nyandang nya dia deh. Kebuah iya nemu orang dia maya seduai ke dia becherita pasal nyandang nya. Haa nya nya meh kebuah nyandang tu temu sida iya nyadi sida tu kenu ko lalu ngiga bekeni ko jalai ka ngelaban orang nya. Nyadi ingat kita Ginal enggau Juring tu udah dipeda nyandang nya. Udah dipeda nyandang Ukai orang amat amat ka diau begulai enggau sida dia laban dua iko nya ke peda iya mayuh meh mantap sida serumah iya. Nya udah temu tang sempat ngerari kediri laban iya meda utai ke nyelai enti bala sida kena ngadang demal ke nyandang de nya nyadi gana ginal enggau juring ke mai orang rari nyadi sida ngerari kediri. Kenu ko cherita sida tu tadi agi berunding. Begiga ke jalai bekeni ulih ngelaban utai ke enda dipeda ke nya. Pia deh ko nya. Nyadi lama sida tu berunding kengka bala sida iya ke agi idup nya berunding magang begulai enggau orang ke rumah tau. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke berunding ka ngiga bekeni chara kena ngelaban nyandang nya. Nemu sida nya nyandang laban ginang ngejuring ke madah. Diatu kitai nyau ngenang Gura, Agung enggau Usat. Ingat kitai nya neh. Nya suba iya ke ngelari kediri. Enda temu kini ke tunga. Kenu ko. Lalu bedau temu sida nyentuk ke sehari tu. Enda temu nya orang ke ari rumah Jawi nya suba deh. Udah rumah sida ke dalah ke orang. Maya nya mayuh sida mati tang Gura, Agong enggau Usat nadai temu. Kenu ko cherita, sida tiga tu ke ngelari kediri tadi tak nyau kepuas iya meh nya lalu betemu enggau orang ke ari rumah uri. Dia anu sida nya terengkah ba rumah uri. Nyadi orang ke ba rumah antau laban sida ke nadai enda tulih ke penemu kena ngelaban utai ke nyelai mesa nya. Dia meh sida tu lalu mupuk bejalai begiga ke orang bukai betanya ke siko-siko. Nyadi nyu datai sida ngagai rumah uri, nya baru sida iya bisi tetemu ke bala sida iya suba iya nya Gindal, Juring enggau Belawing betemu enggau Gura, Agong enggau Usat. Sida tu bela ngerari kediri ke kediri suba enda begulai deh. Nyadi laban sida tu agi mit suba debai indai sida iya lari lalu betemu enggau orang ke ba Rumah Antau nyadi Gura Agung enggau Usat tu lari betemu enggau orang Rumah Uri. Kenu ko nyadi maya sida ke begiga ke orang kena ngelaban utai kena da peda pia datai ngagai Rumah Uri. Datai ba Rumah Uri nya sida meda tiga iko bisi dia. Pama cherita sida tiga tu sama enggau cherita sida Gindal nya utai ke ngelaban enda da peda. Kenu ko, angka nya kepuas berunding meh sida tu begiga ke bekeni. Nyadi nya bisi sida mansut ke penemu. Eh. Beketu aja enti kitai belaban enggau orang ke enda dipeda. Angka iya tau senang kitai tak bai ngemai ngiga tanah luchek. Sema kitai udah bebunuh ngelaban iya tak rari ngagai tanah luchek aja. Nyadi ba tanah luchek dipeda kitai bekau. Enti dini endur iya kitai lalu pama bekau kiya wak kiya meduku tikau kiya sangguh. Enda patut iya. Enti iya meniga iti sangguh tau sereta tikau kiya enda patut iya enda kena. Pia deka runding sida iya. Kenu ko iya lalu berunding ka nikau sangguh sida iya ka bebunuh ngelaban utai kena dipeda ba tanah luchek. Nya ko gaya sida. Apu. Amat munyi ku dek nya. Pia dek ko sida iya. Nadai terunding ke utai ke baka nya. Ngelama tu. Au, enti tak tumu ge bulih runding baka nya. Angka udah lingkup sida iya. Betul nya deh. Enti ba tanah luchak amat maya kitai pantap sigi dipeda iya. Pia deh ko sida nya tadi. Au tu udah tulih ke runding ke tu. Begumpul baru kitai. Da pelaba ke sida iya nadai mentu nyengala mayuh tinggal ba rumah nya. Au enti nadai rumah bukai mantu ke iya. Pia deh ko bala sida tu tadi begempung orang rumah antau begulai enggau orang rumah uri sida iya. Kenu ko nyadi pia mega. Sida Gura tu tadi bisi begulai dia enggau nyadi nyu betemu begulai enggau sida Gindal, sida Juring, sida Belawing nya sida serumah magang nya suba. Nyu begulai sida diatu. Betul meh penemu nya pia deh ko. Nyadi sida iya lalu ka baum baru. Taja pa sida mayuh udah mati enda jera sida tu laban udah tulih ke runding kena ngalah ke orang nyin. Dikira sida enti sida nyerang diatu pan orang din pan nadai nemu. Enda nyadang deh laban baru udah serang nya. Pia deka ari nya sida iya baum baru nikal kin ngemai ngena penemu ke baru iya ke temu sida iya ba rumah uri. Nyadi sida iya begulai enggau orang rumah uri baum ka nikal nyerang kin baru jam kitai madah. Nyerang aku ga jam tu umbas pia deh ku iya. Ngetu dulu deh ba tusun ke 11. Nyadi tusun ke 12 baru kitai nemu bekeni gaya sida nyerang ba tanah keluchak tu. Mujur ke enda nyadi. Enti aja tusun ke 12 endur kitai ninga. Nya aja ari aku. Terima kasih.